Hey, osarik jorao ang norokjo tono kakaham hamsakma te jiwaya faro kaklai norokjo tono kaham tongbaina hanai. Hallelujah. Okok belanya kubuisi jene kaitor sunu jolia. Botsono belai ke hamzago. Tangi hinmale bini hamzakma abongka paiflaya. A paiflayan bagino botsono yakaria. A paiflayan bagino botsono kiwiya. Praise the Lord. Tini neng kaham ke saimandi jini kaitor sono jolia bosono belai no hamzago bosono kubu kibiya bosono yubiya karia. Praise the Lord. Kangma borok o kaito neng batang omahai klai kya ni henlayo. Nali kaitor jini bagi mung shahamya klaya bosono hasa hamzago bosono asaka hamzago bebag jorawono sengno hamari klai tongo. Tini jeng ketang tongmani bini jari jeng tini camung kahamasamani o bini jari. Haleluya. Tini kaitor sono jolia neng tini mungsasek pano hamya khlaikya borok pan betharka rep pan khlaikya sikok pan angkolka dagai pan angkolka bonor jolia phiaba okok ke kubuise neng jefru bai thangni muchungma bai khlaio afrole aboni manthanya nang mannai phiaba jefru nang kaito ni musungmao tongo nono ke bofano kaito ni aroni segi mannai ba nono satok phai mannai ke khoroksani khomota krei. Haleluya. Aboni bagino nang kaham ke saimani ni kaito nono jolia ni kaito nono hamzago phiaba nang obo kaham ke sinan nangnai nang bini musungmao jefru tongo afro hongka ke security haikaba protection haikaba naikol mung tongo phiaba bai thani muchungma tei jefru himo jefru mungsasak khlaio afrole abo ni risk haika abo ni manthai abo nangno mannai ar te kebo extra ke tamnai no support khai phai mannai ba chuba phai mannai ke khoroksa krei tangla nang muchungma bai nang yapri saka abo ni manthai nang mannai phiaba ni kai to no jolia bonono hamzago nang jesakpon hamya kotor khlaijak ngtheng haipano kai to no hamzago just nangmani ke khaki filani se khaki fildi bini thani o khorok bom faidi bini thani o asha faidi bini thani yafar faidi bini thani o beba khatong faidi bai thani musungma o simi se ta himdi bai thani musungma o himke aboni man thaini mannai kai to ni musungma o tongke protection ma tongnai kai to ni musungma o tongke khasrangai ma tongnai kai to ni musungma o tongke belai ke atong thokmong abo nang ke bono sawi nang explain khai manglak aba asike tongthok aba asike khatu tong. Haleluya. Aboni bagai nang salbrum muito nagdi kaito nono jolia kaito nono hamzago ang saunono tini jisuni bisingtei nang jesekpan samung sitra ba borok pan bathajak ngra siteng rep pan khlai sikok pan daga jesse pan ngra siteng nang saimani kaito nono hamzago kaito nono asike hamzago bonor joli simanya. Haleluya. A bini hamzang ka unconditional ar kono condition kre sabuni bagai na a hamzak mungo seneng khorok bom faidi a hamzak mung seneng khasrang faidi a hamzak mung seneng sandar faidi just bai thangni musungma haikaba sak musung thisimise neng ta tongsidi yabrita sesidi kaitoni musungma faidi abuni tongthok mungno tam nai sanai tamnai a tongthok mung bisungo tongoi khaksang faidi. Haleluya. Faidi hingke ang taya kokolok saran thangyo jorao salbo thangdi thangtei nobar ship o jorao norokno ang omono khaba sana musungo kemwa borok omahai keno salayo kaito nangana tang omahai khlaikya kaito nang tangana jungjal khiklaikya kaito nang tini tang virus na rekha kaito nang tini tang omahai asake problem khiklaikya ani borok complaints relayo phiaba naidi abo kaito rohoria kaito na hamya phaisi manya tangla kaito ngkha muse kaito sono khub khibiya yobiya karya tini hamya phaimani kabongo problem jengjal sangnukmani sin mokol buskango obo sungmase borok ni musungmani bagise tina sura hamyano sing nugui tongo a hamyano sini mokol buskango sing nuglai wana lai kirlai tonglayo phiaba nang saimandi kaito nono hamzago ana hamzago bosungno jolia kaito ni a hamzak mung bisingo tonglai ro borok ni bagai kiri mung kri tongthok mung simise. Haleluya.
padi gasa nungteng ama hakin seng khasrang layana o kai to nangano jolia engmani bagai nana hambai nini khuk bai nang kai jana hambai redi tan kai to non joli jaga tini nang khaki fili tini ni bagai protection tongo joto ni bagai protection tongo phiaba nogo je tongnai kai tor ba je tongnai bonono kai to nai koli mano haksal kaitor be kusukrei bai thani musungma himi tongke bono bahake naikol naiba musung phana naikoli manya musung phano tuiduli manya so tuidul jana musungo naikol jana musungo bini supplies bini joto naikini haika bini hamjak mu bisungo tongna musungke faide khaki filei nini aje sakman kotor sayang rasite khaki filei faide bondono nakarei kaham ke kabagi nanai amen padingka sanungtheng jotona hambai